Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó mor Ruáingga baf báiyain? Acá gorómor onorá ze dúrot asó hé dúrot bála asó bóli. Alhámdulillah, mui yó bála asóm onorár dua borote. Aijja onorár muúntu kessú Ruáingga koumor hóbor loiré házir óiyom. Hás gorí aijja din tarík óilde 13 tarík januwari 2025. Acá gorómor onorá hóbor bó ekkebaré lamba óileyo onorá hóbor bó cúruttu lóti céc foijjonto saibán bóli. Ar saiyóre bídiyo bó fottí zone céar mari diban bóli, fottí zonoré saibálla cúzuk gorí diban bóli. Aijja hóbor ibá mara aró saiyúm de, zeénna niki Arkan estet asé, Arkan estetor bútore ziín Ruáingga musolman ókkol asé, hítarar babote de, ar ziín niki kessú Ruáingga musolman ókkol Bangladecór mazé foóñiccé goi, ítarar babote de, ar de asé kessú Ruáingga musolman ókkol Indonesiar mazé foóñiccé goi de, iínor babote añára hóbororé saiyúm. Tóile añára fottóm saiyúm de, ziín niki Arkan estetor bútore Ruáingga musolman ókkol asé, ítararé ziín niki Mog bagi ókkol asé, ítara dhoilla bodhoilla zulúm gorédde, zulúm híinoré bordac gorí nofaríyoré, zeénna niki dhákor dec Bangladec asé, Bangladecór mazé sára loibólla bóliyoré kessú Ruáingga musolman ókkol, yaáni 58 zon foijjonto Ruáingga musolman ókkol Bangladecór mazé sára loibólla címa faraiyóre aiccé dé, ítararé Bangladecór ziín BGB asé, ítara 11 tarík januwari 2025or mazé dóriyoré ítararé Bormár mazé wafes dibolla bóliyoré toiyari loiyé dé héndilla kessú hóbor faa giyé. Ar zaga óilde ziín niki Ruáingga musolman ókkol foóñiccé goi zaga híyan óilde, zeénna niki Alihodom uporzila Noyafara yuniyon Bandorbon Buciteng hoóde zaga yíanor mazé foóñiccé goi, héçe foóñiccé goi, héçe bútore taráre raitor 4ta baze Bangladecór BGB ziín asé, hítara dóijje bóliyoré héndilla hóboror mazé likké dé héttu zana giyé. Híyar fore zibá niki BGBr Alihodomor zibá fulicor zimmadar asé, zibár nam niki Mejor Zahed Uddin asé, híba de asé Dhaka Tribunor mazé intarviu diyé dé héttu zana giyé. Híyar fore ar ziín Ruáingga musolman ókkol asé, hítara héndilla aibólla, héndilla bordaroré koros gorí gólibolla kucíc gorédde hénan ottóyore bordaror mazé tará soói táikke dé ottór mazé manúic híin dóra háiye bóli hoiyóre hoiyé dé héttu zana giyé. Híyar fore ziín niki Ruáingga musolman ókkol asé, ítara zulúmoré bordac gorí nofarí Bangladecór mazé héndilla sára loi goi, héndilla ar Arkan estetor bútore Ruáingga musolman ókkol asé, héttu kessú ar de asé Bangladecóttu kessú héndilla milaiyóre 264 zon foijjonto Indonesiar mazé foóñiccé goi bóli hoiyóre héndilla hóboror mazé likké dé héttu zana giyé. Héçe bútore manúic foóñiccé héçe diyan foijjonto but loiyóre foóñiccé bóli, manúic foóñiccé dé din tarík óilde januwari 5 tarík 2025 raitor 11ta baze ítara foóñiccé bóli hoiyé. Híyar fore ziín niki manúic foóñiccé goi hítarar sóiyi zani faribólla bóliyoré taráre sáik goijjé dé héçe bútottu zeénna niki Longsa thoón asé, híyanor mazé ziín niki tholoré áppui asé hítararé de, ar de asé maincóre saásita goré dé hítararé miliyóre taráre saásita goríbolla bóliyoré simmiking ókkol goijjé dé híyan zana giyé. Híyar fore ziín niki maincóre saásita goré dé tana asé híyanor mazé raikké bóli hoiyóre zibá niki Muhammod Hakel asé, híba de asé RFAr midiyaré hoiyé dé héttu zana giyé. Fúañti fúañti aró híba hoiyé dé 2023or mazé héndilla 2000or uore foijjonto manúic ókkol Indonesiar mazé foóñiccé dé asé, héçe bútottu 500or uore UNor kaáthoré tará risív goijjé bóli hoiyóre hoiyé dé héttu zana giyé. Aró fúañti fúañti ziín niki musolman ókkol ar héndilla Ruáingga koum ókkol ziín niki Arkan estetor bútottu de ar Bangladecóttu zulúm sítara bordac gorí nofaríyoré oinno decór mazé sára loibólla bóli hoiyóre zadde hítararé de ar Indonesiar mazé zaiyóre foóñiccé goi dé ítararé UNICEF, UNor torfóttu manúic híinoré toitta sára dibolla de ar de asé hítararé modot goríbolla bóli hoiyóre zibá niki Indonesiar hókumot asé híbaré UNICEFor torfóttu aros goijjé hoóde hénnan social midiyar duara zana giyé. Añárar hóbor óilde eddúr, añárar hóbor soóya fúnoya, like, comment, share goróya, onorá beggúnore tehedilor sáte cúkuriya. Onoráttu zodi endilla hóbor zodi saito mone hoódde óile ar endilla hóbor ókkol zodi faito mone hoódde óile añárar YouTube channeloré subscribe gorí rakíban. Ar de asé onorá zodi Facebook page ot soódde óile Facebook page ore follow gorí rakíban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.